hey, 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 ho, hey, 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 ho. Pauta ole mea matua, le leila le mata mo piena wa. Auso mea no po mata sila ole oli. Pauta ole mea matua, le leila le mata mo piena wa. Maleifua. Lua pakman oh, hey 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 oh, hey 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 oh. Lua pakman oh, hey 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 oh, hey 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 oh. Pauta ole mea matua, le leila le mata mo piena wa. Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia. Tai au manuia New Zealand male malo tele o Amerika, manisi tafa le lalolangi o maafuta mai ai le mamalu o Samoa. Tai au manino le tai au tutoa le tai au mata ngofio le aso lua o Iulai. Asa se funu male malu lua hafe lua tolu. Whaopopo le atua le soifua tulu i o le mamalu le atunu. I le susui susunga i au ona tatofia le atua. So se fata tapua i me se foi. Tupu mai o le atunu i tamaa matina matua. Le au sina sino le atunu se ia o lava i alo mawhanau. Vi iai mawhaaftaia le alofa ma le anga le leo le atua. Ia ona o le whaopopo pea o le whaitaua whai o aso o le soifua. O le tau soifua ia ai mei se foi o le malosi ia wawai mai le aso ma le aso. Whai ai ona whaatino tiu te mawhaiva whea ngai ai le mamalo le atunu. Ia foi nisi ua awhe moe le fōlaunga. Wa le Maleifua mai le nei tai au mātango fie. Ia a o tātou lava vi ia le atua. Lea ua tātou ala whai i whangunga le lei mai a te ia. E whaafeiloa i atua i susunga i au na tofia le atua i so se whātata puai. Mai se lava i la ua fionga pātele Marcus Heselman. Le taitai o le matanga luenga Katoliko Samoa i Parramatta. Lau susunga le whaafeangainga le Mount Samoa vi inga o le atua. Lau susunga Reverend e sau a Sora Viena le ana. Ma le whaletua ia o pulasi maa lo le soifua maua.
lau susunga le toe ina le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi Reverend Sione Tau Leota. Pasta visita felava i amosa ma le faletua i awa e tamasoa alii manuia fo i whainga malanga mai Samoa. Pasta soninga solofa ma le faletua i a whaavae. Sunga le toe ina o le ekalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele Tausanga ma faletua i a matau aina. Sunga le toe ina pasta matai amika matai ma le faletua i a Victoria. Pasta Fatini Matulino Samoa ma le faletua. Pasta ia Feta Sekali ma le faletua i a Susana. Pasta Tauloli ma le faletua i a Arieta. Reverend Awatama Tafaiono ma le faletua i a Katenari. Pasta Sangale Tuila Epa ma le faletua i a Fai Upu Julia Moli. Me se foi pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma le faletua. Mes pa ia o ainga matama le uso ngā pule mtumua i tu au ma la taua ainga ilitai ma le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sailua. Le a fio whaatu i to fale ula lau namtas ma upu ya te ole motsa talofa lava. Le Maleifua mai o le afionga i le au mamalo sa tātou malo. Na afionga le tui a ana tui ma le ali whano vale to a soala uvi le lua ma lo masiofo. Me se fo i le afionga le taitai sili. Taitai i le vaenga wha whai puipuia i a taua tangata Samoa. Le alo le maali e toa. Lau susunga tui le epa a welua whatia lofa lupe soli ai. Na yoti ai ono Dr. Sailele ma li ele ngaoi ma le faletua. E meise o tupu mai e o le vaenga wha whai. Puipuia i a taua tangata Samoa. Professor Dr. Afualo luanga lau fale taulua manu wood salele. Faletua e meise o tupu mai e ole tautua Samoa. Leo sina i male tapua inga nei fo ia so pa ia. Nei fo ia so mamalu. Le aso lua. Tuila epa fai ai male faletua ia maunga mo good morning. Me se fo i se umanu matamua faalia male tausi ia sinta. Manuia fo i le toe taliu mai o fai ngā malanga mai Samoa. Alofi po le patu uma Vienna. Vui Nikola uofo mamori good morning morning. Na nai fau muinao le anal tupfia male faletua ia moa nanu. Miti Edwards Ailini Tipa Ropeti Telesia Sekola Siti Katoo Mahalo le tatalo Telesia au lele matapula se umalo fereti funga so vale faalava au tio inu ese Paula Pants pe fo Selina Aling na hiol Elisabetta Marceline Maria Akiao Sinalei Burton Tuala Maria Blakelock Mesitina matua ya Pepe Sitia Epa ngaluafi sau fo e se tatamala maluloto matangi talo fa maluloto Ba asili ifiti fulisia inu etele ili fa so tau mamatau nga fo pula salua tele mos male tau si ya Susana le manu male faletua ya fafangu le alamisa tamamatua ya tapua ile fau mapepa Felice tau tolo male faletua lau fili arona faingafa male faletua pefo ile fionga ya lilo fotua manu male faletua ya Baby Fretten talo fa Baby To alima pope mafai ai noa talo fa noa. Papoli i Paulo Ioane ma de tausia a kenese. Moe malo tanielu tito malua timu. Falitangwa i Farani Swan ma feao taito talo fa feao. Pupu i fatu Elia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown ma le tausi a tina. Pali i tele mwangu tuti a puna olo tango ma le faletua. Whanaea upole vavawai i ma wha amalu. Mati malanga o maa. Tamamatua ia se yuli ali ilangolango. Fatia lofa pouvi ma se yuli fale ula fatia lofa. Sai pele kome ma le fale tua ia anofale. Silia la e. Ma le fale tua ia le Lovi Burgess. Ma tautia sa ngala ape Luciaso. Ma le fale tua ia Celestina. Tua Pepe Josefa se tema ma koleti. Pea fo isione haitang ma Eloisa Samoa. Ta lofa Eloisa po a mai o le fale tua. Tawetia tafu asua maroini, RJS, Stevie Upati, ia manuia foi ia whianga ia Samoa Stevie Upati po a whia malanga mai ai ia angaleleile atua ma puipui o na awalofa. Ross tuila tufunga pea foi la fionga ia lolo matawama ma le faletua ia ngafo se fulu pa uli ului ia malo foi molfa moe na tuva atuai. Ma na ialo ia mesfo in mawalungo se tau ainga ia vi ia le ali i vai atu wa fa tino ina fo i le tau fa moe
Vai tovi Filemoni ma le faletua, good morning. Solomona, B.T. Smith, whapea fo I ale. Whetalenga ia tupa I o le vaililingi mau moa nanu ma Marina, tanga lua ta sesa matai a ma le faletua. Falana I pupupani pasa whaapoi ma le faletua. Tau finga fui maono ma Diane, good morning Diane. Tupa I whaasalafa. Tapua I kuka ma le tausi ma le ainga lii. Tio sa whaatonu ni umata mau salafa. Manuia le ne yasa o mau fe au mga luenga. Atalina patio le stawa po wa mailo whaatafa ngase. Heni au tanga vaia to wa matayo ono sa itu whaanatu eti maulalo. Princess Langi Ayang, Critel Matangi. Jacinta Vitaliano, manuia ngā luenga o ne yaso Jacinta. To tu si mati pe fo ile sunga ya peni. Ma ya ne tamotunu, good morning. Petronia Salele Veni Kuva ma Anita Siliva. Le wi I malifaletua ya peta salue. Fina umoni pe fo ile fionga ya mulipola mose ma Maria Ulai. Fono I moana langa aya pele sauma. Sunga ya kolisi leota malifaletua. To sulusulunga unga tao mati elibe ma faaumu. Lusi pa utalo se walunga ma maliumai. Taua fesili amitua na I malisi. Na mula ulu e sera liufau malifaletua ya tiu manu malaya. Peritiso moe vau. Ta lofa fale ali o tu mua vili anau. Pea fo ili fetalainga I ale vave male tausi a Monica. Pale Smith, whaava vau ma afuwai, whaava good morning. Afa Malau Brown. Pea fo ia Maya ma Janet Langsui. Whanaya tia savalinga male faletua. A mata whawhai a Vita Samuelu male faletua. Mota sa ngale toi tu ma Anastasia. Tupuola anau ma Berenice. Pea fo ifanua fo maulalo, turo maulalo. Manuali ia sofa tau vau rivo ta lofa pitone. Tau vau Esekia la uru na le vau tele wepi. Fa pea fo ile tausi ia sita. Tatiti mo kisiota, good morning tatiti. Mes fo ile fionga ia tui fa sina broken tau vau hido. Pi wiva fa ingafa miskei eneliko ma ana vau saa. Fetalenga ia lofi posi amo ape lua ma Rosita. Matafeo Ramota Hilton, manuia ngā luenga ne yaso, laine le hata tipi, pea fo I maalia niva eti, uli tawai ma le ainga, fau muina po wesi tangi I lima matania, ulungia vai luanga se upule, ia me se fo I le kalesia katoliko Samoa ruti ion ma le tapua inga, talenga le wharefitu lio voli tufunga ma le tausi ia nātia, liuliunga tali tau whare tau langi ropeti stiu e tole a fua ma le tausi, pea fo I ono fia na au mamana ia ma le fionga ia sula Daisy. Tau manu pepe sopo ta fea mali I tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki. Ia me se fo I le fetalainga ia sa mau le atinga ngai ono soli ta mali I timani sa mau ma le tausi ma le ainga li ivi ia le atua le nei tai au fo sa mau. Manuia fo I tiu te mawhai vai pe ona fea ngai ai. Lofa te le atu fo I tato pokalame mo lau fetalainga ma le tausi. Mai se le mafuta mai lunga o penga te whailangi. O le mamalo le atu nuu whaatai fo il fie. E vea le nei pokalame ma wata whaasolo. Wa le maua o tau suafa au le anganga whaaloalo e whaafeiloa I mo o tau uma. Ma lo whaatai. Manuia le nei aso I ona fuafuanga whai. Mafuta mai le mamalo le atu nuu I lunga o le apio fōlinga malunga o le YouTube. Whaatai tele le tusi mai. Whaafitai fo I mo whaamanuianga ma le tapua inga. Ia o lo tau whaamanuianga mes fo I telo o tau finangalo. Ma wai fo I manatu tatou por kalame Navy. Ia le ali I whaafitai. Whailawa situai o le ola mai o tatou Facebook. Ia ai te tantono e se taimie. E ola mai ai fo ia tau tusinga. Ia ona laua tu fo I lea I le. Lea laua maua mai ia tatou Facebook. Sina lei Burton whaafitai le mafuta mai, pia fo Williper Smith. Good morning Mount Samoa, vi inga o le atua. I lau fionga to le fua, lau sunga ainu ufa, pia fo I Mike, lau fionga le atano al tesa. Ma lofa mlei fua mai, nei tai au fo vi ia le ali, whaafitai mo le a matali o tatou por kalame matango fie. Moni mau atu fo I whaafitai whaapitoa, mo tai sili, Dr. Tula Epasa ilele, malia le ngaoi, male ainga, God bless. Se lau pasene le langolango ina o Blue Heart. Ia me se fo I tapua inga, pa se fo I le whaangiangi o tanga vai se tātou atunu uvi ia leli. Heni wele se, good morning.
Malo le usu tai au matangofie le li. Whamanuia le atua i lua fionga God bless alo fatu. Tapua inga ia e mei se fo i o langolango ino tatou HRPP. Ti osa whaatonu ni umata, good morning tia ainu u male fionga tole foa. Blue Heart langolango ina papastui male vaenga whaupwhaya le HRPP. Whai masulu panga maalie. Ia, whaftain mafuta mai te leo lau tapua inga e mei se fo i Blue Heart. Langolango ina le fionga le taitai sili. E mei se vaenga whai puipuia ia tau tangata Samoa malo. Sene we e pati puni mata tai au manuia i lua fionga mau tau vi inga o le atua. Tapua inga mai se lava. Langolango ina o Blue Heart. Fionga le taitai sili. Malo so i fu manuia. Samoa moa whanua a mosa. Tupu i matangi, malo lava le mafuta mai Amerika. Ia e mei se fo i langolango ina o le HRPP, ma le fionga taitai sili. Mo ke sita loto mautai au manuia i la ua fionga to le afua whapea tau sala. Mauta manuia po kalame, God bless. Paftai le mafuta mai. Jessica John, tai au manuia i lua fionga pele. Blue Heart, a mei se le tapua inga langolango ina le fionga taitai sili. Ma le vaenga whaupwhai, ma lo lava Rita Scanlon, Nansen, morning ein manuia le Paul Kalame, God bless, whauptai. So ma lo fereti funga, good morning, Mount Samoa, vi inga le atua. Whaatalo whaatu, suafa man ma lo Yesu Keriso, i lua fionga, nei tai au fau. Tai fo o tātou toi whailoa, i lo nā lofa, ma lo nanga le leivi ia le atua. E le lei le atua, ia sa uma i oe, ia sa uma i le lei le atua. Ia whaamanuia tele le atua li tātou Paul Kalame nei tai au. God bless alo whaatu tapua inga. Mei se foi o le langolango ino o le tātou HRPP vi ia le li. Asa pese tai au manuia i lau sunga au ainu lau a fionga tole foa. Sinia ia Mike ma lor wha ma losi nei tai au manuia Paul Kalame alo whaatu God bless. Tapua inga se lau pasene le langolango ino le HRPP ma le fionga le taitai sili vi ia le li. Pesi tuala so i fua manuia il Paul Kalame matango fie Blue Heart ma futatu au kilani New Zealand langolango ina le HRPP ma le fionga taitai sili. Arieta sa fiu whaaftaitele le mafuta mai. Mea nise Arieta ta mapua whaaita so i fua manuia ma o tau vi ingo le atua Blue Heart langolango le tatou HRPP. Ba o lele fetuli tapua inga ma le langolango ina HRPP e alai Blue Heart. Flo Raymond so i fua manuia i lua fionga Blue Heart langolango le taitai sili ma le vaenga whaupwhai le HRPP whaaftaitele. Ngā lua fisau fo i tai au manuia i lua fionga to le afua tau sala ia in ufa apele insinia ia Mike whaaftaitele le mafuta mai. Pale mia. Good morning whaaftai pale. Whapea fo i Victor Smith, morning, God bless. Manuia fo ilo waso viti sa Samoa. So i fua manuia i lua fionga to le afua whaapea tau sala le maota le sunga ia ainu. Mai se le sunga ia Mike tai au manuia i so tātou ainga HRPP. Manuia le Paul Kalame nei tai au tasi leina tua Blue Heart. Langolango ina le fionga le taitai sili ma le HRPP. Alexa mau malo tātou ainu i le keisa. Ia malo lava tapua i o ka konga o mea mang malo ha. Nanga o mea sasao ha mea ia tau te whina wina. Angela Masoe, good morning. Tai au manuia i lua fionga to le fua ainu Mike. Manuia il Paul Kalame nei tai au. An mea le wo i le salamo. Angai loa mau ke leo ese. Ai unu matangi ma lor so i fua manuia le nei tai au. I lau susunga to le afua whaapea fo i kuino le maota Samoa vi ingo le atua. Mai se li tātou insinia whaapitoa Mike ma lor so i fua ma lor tau tua. Matamata atu tātou Paul Kalame lo whatele atu manuia le aso. God bless. God bless you all. Whaaftai tele lava le tapua inga ai unu matangi. Manuia fo ilo waso. Lene ngā uta so i fua manuia i lua sase e lua. Paul Kalame matango fie, Lord bless. Ia whapena fo i wha manuia le atua mo oe lene. Siegfried and Colette Changi. So i fua manuia tae au manuia to le fua mtau sala.
o le maota Samoa vi ingo le atua tapua inga e mesfo i le lango ina HRPP e mese le fionga tai sidi ia e ala Blue Heart ai ulu matangi e lofa tele atu Freedom Brown and ai ulu matangi mo o tau uma ai u manuia le tātou por kalame whaaftai a Fred Moon. Lofa tele atu Fred Moon Brown and ai ulu whaaftai al au Brown ia isele anga le mai tātou por kalame au isi Brown ola isele le mawhauwhau. Simoli so i fua manuia i lua fionga God bless lango ina le HRPP e ala i Blue Heart fa pena fo i Felice Ioane ia lango ta lofa lava nei tai au fo ta pua inga ia me se fo i se lau pasene lango ina tato Blue Heart se lau pasene fo i le alofa le atua mo Felice Ioane ma le ainga vi ia le ali Alana Roseniva laina o Blue Heart fa tai ta pua inga tai fo i le anga le tato tai sid Sonia Tuilangi fa tai mo tapua inga e ala i Blue Heart. Sam Sela Multalo fa tai tapua inga tai mafuta mai and my best. Joe Saliau tai mafuta mai tai fo i mo tapua inga tai mo fa manianga. Ngi matangi tai au manuia i lua sase e lua fa tai mo le por kalame manuia lo wasongi fa ilo ti sasa manuia le tai au lua fionga ai nu ma tole afoa ai mai se le sunga ia mai God bless you all la lango ina le tatou pokalame e mai se foi papastui ma le HRPP e ala i Blue Heart fa tai laina le atatipi alo fatele atu mo la fionga tole afoa e mai se tau sala o nu pe ma Mike ata noa fa tai tele mo pokalame o ne yaso ia manuia fo ilo waso laine losa kaman Whaaftai lua leina tu al tapua inga le HRPP ya le Blue Heart mai se le fionga tai sili. Tawhawata taulelei le atinganga. Se fuiva ta alofa lava lua fionga manuia le whianga iei malpokalame matangofia le tai au alofa tele atu God bless. Se laupasene langolango ino le HRPP ya le Blue Heart. Fionga le papastui ma le vaenga whaapwhai ia mes fo tapua inga whaaftai. Matau te vita good morning manuia po kalame God bless. Ia pena fo i manuia le atua mo o e matau. O petai anai tasi leina tu alava o le Blue Heart. Ia mes fo i tabua inga se laupa se ne langlango ina le HRPP fa aftai nai manuia fo i lo waso. Isabella fo tuali iso i fua manuia mao tau vi inga maalo mo le po kalame nei tai au fo. Tai au fo i le alofa ma le anga le leo le atua God bless HRPP forever. Alofa atu mo lua fionga e mai se le fionga tai sili. Ona potu la epasa i lele ma le ngaoi Blue Heart. Lango le HRPP fa tai tele espela manuia fo i lo waso. Ruta lua manu so i fua manuia. Lawa fionga ai nuu to le foa Mike. A mai se le fionga le ata noa fa tai le atua ua. Tai mai lo to so i fua maso tata wola nei tai au matangofie bi ia le ali ia lo fatu God bless manuia fo i lo waso fa manuia le atua ruta tu smati good morning ai nu mato le foa pe fo ia Buffalo Boy ma lo so i fua manuia ma le langi mama i lua fionga tamaitai o le maota ai nu fa pe le fionga i tapa fa sina to le foa tai nane fo i le sunga ia Mike manuia po kalame manuia fo i lo waso fa tai mafuta mai Buffalo pe fo i tu simati ruta lua manu ia vi ia le ali fa tai mo fa manuianga ma to tu stusile un fai un mafuta mai nei tai ao a le nganga fa lo alo fa fe lo ai fo i lo fionga tapa au fa sina to le fo fionga tu ia ana ave au malanga tama fa sa wale tu malo ia o lena tu ina ati ia o tonu mai pea fo i talainga la ulo o taulau niu ia o le whaululunga le ainga malosi Pristine o le Kalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill a o le auto-institution pule anga wha Katoliko Samoa i Paramata ma lo lava le soifua manuia to le fua nei tai au fo
Ia, le ngana lava e tasi I lau fiona te mai tai mota. Ia, o te doa leo tātou la sia mai foi se vaenga tāua tātou maftanga nei tai au. Le whiwa umana e whātou lima, ma e whawhela e foi lenga nuu o le whaaloalo, le mamalo le tātou atunu. Ia, ade maloso I fuama lange ma. Tātou tau whai whamalo I le alofa ma le angalele I o le atua I lau fionga ta pāwhasina ta le po. Ia peo le ne yaso fuina le. Wo fia lava lau fionga ta mai tai mota. Le lai whai lau whatalofa. E ingo e pese na mana o kanga usu. Le pese la mana usu. A ke mga au le ke join mai I te pese la o kanga usu. A umala na usu. E na watu leo tātou good news. E le news whapitoa wa o mai tātou pokalame. E whalau loa atoa whanga solo tātou pokalame ma ta maamatina I le nei taia. Ia, e mes fo I le mamalo le atunu o mafuta mai I a tafa whailoa. Pea fo I a Teresa Malaya e Sarah. Ia, su e mai lava leo le tangata ia e mana ia e pese le ka usu mai ko inga. Pea fo I ruta na manu. To e tu si mati pa whalo poe. Ia, su e mai le leo tangata ia. Wa whaafetai, wa mali e mata e baai. Wa tasi lava oi, ilo unei wha moe moe. Hip hip! Hey, via leli! Ia o le tala fia mo tātou, ia o leo manuia le whamsinonga le presidente o whina leo. Oi, sole! Ia fionga ia whipulea I a tila, ia leo ato e totongi umano na iwa masina nento e se ai. Mai se pati! Hip hip! Ia o le tala fia na mo tātou nei tai au, ia a leo o le whaiunga le masina nei, ia e whairolo na whamsinonga I tu sai whaimatulanga e na moria ina ia te tua ia fo ia tu langa nei ai ia lewa manu malo le toi tongi lava ia seleni le na le tongi na le fionga le presidente ia o tala fia na mai ia tu sa o lava I Samoa I lunga tato pokalame fa malo lava le tatalo wa to tatalo lava le ta mama tina matua ia le tato maru falanga ngai taia fa manaki tato I tato pi pe le tua wa tato te pi le maya ia I lava taimi o le tua ia lava taimi o le tala fia na o fionga le kumeta mot tai fo ia Alex sa maule fo isa mo lava I le tau mai I le tala fia mo tanto ia le na o ata I lava ma fia ia ua salamo lava yo ana I loa le faia le mese kusa e do fua o ai e aua le whao ngā ina pau a whao ngā se ina pau na whao ngā se ina pau a ia na mongo a mawi nei voi vai mai e le tutu mai roa e le aise me na ole ia ngā kuku mai a kuli rea ia la vai whao au lava so wha vai ai sau lava ia le afina le malosi le ngana ia le tua ia musuina lava le mea moni ma whamaoni ia o fia ni whamsinonga a le lava sau la audi e la lau mai le ma whai le tu la fono ma li tu la fono ia nga kua mo la le om nena le temi nei ua nei ngano I le kou mea o mea Samoa mo ina nei mea tātou uma o tō o tau si mea kau si whaalelei mea Samoa e ua le Pois falei, agora que faz meia, a casa não capa para lá, mas não deixa vários tem. Agora filho mea. Ya Filho maleri, filho maleri. Ya, mas se vi ingo le tua, dato se sanga faatele ai, le vi ingo le tua, fa manu le tua. Ya matato fersipi faatasi ai nei tai au matangofi, ia au fasa uni mai tato malu tai au.
Wa a whatonu nei lei tu lai fitu I sini au se talia. Malo lava le whaafonga mai, malo fo I le tapua I le mamalo se tātou watunuu. To le foa manuia le malo tai au. O le havanoa whapena fo ia na whatonu ai se tasi fo vanga tāua o le tātou mafutanga I nei tai au, me se tai au tai tasi le Maleifua mai. Ia o te toi whaatalofa, whawhelo et foi, tātou te sisi pēr le fua, mo le tanga vai o le swafa man malo, le tōru tasi pa ia, ta maa le alo ma le nganga pa ia. Ia wā foi le tātou mafutanga masani e le tō soi fua maua, ma le langi maina ia te o tōle alofa tu noa, ma le manuia mai le tōro tātou ta maa, a toa ma le li o Yesu Kiriso lo tātou wali I ma lo tātou whaola. Le nei tai au, e le whaiel tātou malu tai au, ua motua langona lava le fia. Langona fo I le whawhitai I le tua, lo whaalia pēr, no nā lofa ia te tātou, I le tū la fuina I tātou, ia le tala fia pēr no whongina atu, ia e le se mea tātou tēne ne e ai, ale mea hao no tātou fo I le vi inga I le tua ma tātou whawhitai, ua man malo ia se tasi o tātou whina unga, a mese lava le tātou tamawhaina nei, lewa toi foi, o lewa toi wha tupeina uma lava tu langan to esea, le iwa masina o whaati ai le fionga le presidente o whanua maswafa, le fionga e whapulea ai atila. Ia lea lewa mai le tua mea moni ma lea mea tonu. Ia, tātou fia o lo whapenana manuia pēr tātou savalinga, I lea lau lea mea tonu. Alu tātou manatu la nei tai au, o whaautu whapea. O le ase whainga whaatus pa ia I le ngaoi. Po le ase tilo le tus pa ia I nei meo le ngaoi. I le evangania Ioane na tā uai e Yesu Satani o le ngaoi. Wa whetalai mai le alii e na ona sau le ngaoi ma whasioti ma whaamutia. Wa sau nei ai lātou maua le ola I maua a toa ai. O le tātou tusi whaitau, ia o maua mai le tusi Ioane, ia o lona tāu pa iwa, al whai upu e iwa, whangata me suma lua, o le Ioane se fulu, o lona whai upu e iwa, whangata mai se fulu ma le lua, pa mole, la wafionga ta mai tai mota, pe whaina e whangaina. O au nei o le whaitatoa, a whai e ui mai se tasi a te au, e whaaola ina ia, e alu atu mauru fafo, e maua fo I e ia le mea e ai, o le ngaoi, e le ai se tasi mea e sa uaina o na ia ngaoi, ma fasi, ma wha umatia, wa o sau ina ia lātou maua le ola, ia maua atili ai lava, o au le leo maa moe le lei, e tu watu e le leo maa moe le lei o lo na ola mo maa moe, a o le au na, e le o le leo fo I o ia, e le ana le lafu maa moe, ua wa ai atu ia I le luko ua sau, o na lafu a I lea e ia o maa moe, ai sola, o na pu e lea o maa moe luko, ma faa sala la wina. Ia whamanuia lea tua le whangaina o la nā fionga le nei tai au. O le tātou manatu au tūre nā, o lo whamtalaina mai lea I le Ioane se furu, o lona whai upa se furu. O le tusi lea masani lava na tātou whaalongo, ma tātou whamalama meina e sunga I whaafengainga, a tātou whanolongo I tono sauninga. E te leo te mi tātou te whaalongo I pēr lea, o le ngoi. Le ala o tau tino mani nei tae au I tātou, o le ngoi, o Satani lea. Ai ngoi, no winga o Satani lea, tai peila varsunga I a laudi. Le whai ngoa I ene, tātou, o le tātou pepelo, o le ngoi, ia, o Satani lava. I le nei nā mau o le tuspa ia, o lo tā uai, o le ti Apollo, o se ngoi e whasi o tangata, e whaumatia, e whasota I le ngoi ma Satani ma lona nā tūlanga sala. Pe a tātou ngoi, pe ave mea e leo ni tātou mea, o tātou muli I tūlanga au o le ti Apollo. O winga nā ngoi, tātou te tartano ai,
ia whamausali, ia tātou malamalama, o le ngoi sātani, po le ti apolo, po le angasala, e le fia ai le tua. I le vea ai ma kerisiano e te tauan tātou muli le tua mausi stai a te ia. E te tauan tātou alo ese mai le ngoi, a wai se ma ti ngā ai e le ngate isi tangata e whapea foi tātou, ai mese lava le vāo tātou ma le tua. Neo tātou whapea ai e ngā oia, se mea mai se tasi na ti ngā le na tangata. Ioe, awane i ngalo ya oe lafo e ti ngā le tua. E le ngakan ki ngā le si tangata wa ngā oia na mea tō tino. A lafo e ti ngā le tua ya te oe. Ia tātou malama le matau tia le nei mea o le ngoi. O le launga Paulo i le muamuaka nito, ala na matau po ono, o le whai po iwa e whangata masuma tasi. E masani o na lea mana i eina se e tanoanga e vinga le ngoi, ono le toa tele o tangata e tau la iatu le ngasala o le whātau atane le nei mau o le tuspaia, o tau mai e Paulo ia te tātou. O le nā o lo whamanino mai le tusi le nā, piwa ave uma mawhau tangata i mo meo tau atane. Ai ngalo ai le matau tia nei mea ngoi. Tau te leiloa ea e le whai mō lātou tofi le mālo le tua o e whai mea le hanga. Awane i whaseina o tau o e whai taanga, po e i whutupua, po e mulilua, po e whiusu iai matane, po e ngā oi, po e matapepea, po e ona nā, po e tau whaleanga, po e whaumea, e le whai mō lātou tofi le mālo le tua. Mana ia fionga pa ia le tua mō tātou nei tai au. Whamanatu ia te tātou. Mea ia, e le whai mō lātou le mālo le tua. Ia, ma whau whartangata ia. Po ato atoa i mea ia. Ia, le lao le lei. Toi whatun tonu, toi whasasa o ai. Ma sa whapena fo inisi o tau. Wa murumuruina o tau. Wa whapaiaina o tau. Wa tau ami o tunina o tau le swafo le li o Yesu Keriso. Malanganga o lo tātou atua. Nai whamawina o mana tusi nā. Mo mōko niti o na mtau peono. Al whau pe iwa whangata sutasi. I le nei la mau, o lo lisi nai e Paulo le ngoi whaatasi me tau atane. Feuso inga le mama, i foi tupua, muri lua, mata pea pea, ona nā, tau whaleanga i isi, ma le tau whaavalea o isi. Mata ina le aveseina le kerisiano le nei whai tau, e tau salaina le tau atane, a la tau te le amana i eina le anga sala o le ngoi o lo lisi nei. Pe wa focus te le tātou le sianga sala le ai ngalo ai o le ngoi o le sianga sala ma tautia lea. I le beai ma kerisiano e te tau na tātou te talatu i le mau a tō o le tuspaia ai le o na o le filifilia o mea tātou te mana o i whai ai le fuai upu. Nongo vinga awane i filifilia me na o mea tātou te mana o ai. Ai pai pas mea e mauai oe. Ioe. Lea tātou vaai, le tātou savaringa, le tele o le au ngā oi. Le ngā oi, o le angasalam tautia, mai le ta tau o na tuu mamaina, pe vaai ai se mea e le o se mea te le. Awani o tātou tuu mamaina, le angasala le o le ngoi. Ioe, le te le ana whaatino, pe se mea vina atai lesi, wako luku e lesi. Awani ngalo ya oe, le ngata ti ngā le natangata ai silen ti nā sila whangati o le tua ia te oi. O le ngoi, nā o le whaati ngā i le tua na me le whai. So se teime te ngoi e, o lo e whaati ngā i le tua. Ma mafu ai le vevesi o le tātou bā maia. O le ola i se o langa ngoi, o le ale au mai ai le vi inga le tua pe wha fia ina e foi o ia. Le aia sa ngā te ale le lotu e ki ngoi. Ioe. Ke le io ka ngaka e kapua i le whasa e ngā oi. Le ala fwoi nā fia o e tapua i tangata ngā oi. Ai o le lotu. Ia whamanatu atu ia oi a whai wa esipai mai tonu al pokalami ata māmati nā mātua nei aso. Ma nei teimi. Ia.
anu e mawhauwhau ai, ti ngā le tua le ngoi. E tu sa lava pe iai sau teimi o te ale ngoi, ma whai ona e li liu ese mai le nao langa i aso le. O te leo ngoi sa iai, e ma whai ana e alu ese lua. E maua noa le tātou whaasone le tāu, alu ese lo ma le ngoi. I le vea ai ma Cristiano wa leo toe whaamataraina oe i lau taimi o tua nai. Ma ne ia, ioe, ke mi lewe ke maua i le ali, wa e sana mō, ngalo o mga mea, a ngā ilunga. Wa whamataraina nei oe Yesu o le keriso o loa lii ma le whaola, na ilunga le tusi o le lua kornito, ana mtau pa lima le whaipo suma i fitu. Whaatasi ai ma le lumana i fau, wa tuina atu Yesu i ati oe, tau ma whai e sa vali le nganga, ma muli muli polo inga le atu. Tau tia fionga pa ia le atu e, ioe, e te sasi, e te sese, ai toi whaatonu tonu mai lava oe, wa le tapa saa leo leo langa le tangata, o le fionga pa ia le atu. Wa whala e awina i tātou e le kalatia e lima ron whaipa suma le ono whangata me suma vadu e ala le whaapea atu o le mea lea o te whai atu ai ia o tau sa wawali la le nganga. Ono o tau le whamali ai lea o tuina nau le tino. A wā e tuina nau le tino i mea e le tusa ma le nganga o le tuina nau fo i o le nganga i le mea e whaafea ngai ma le tino. E te nai le tasi le isi ina ia awane i whaia so o se mea e te mana oai. Ai a whai wa taina o tau e le nganga o le nofo o tau i le tū la fono. E mana o le tino le ngasala i a tātou whau pēa o na awai i ana mausa. Mana aikia, mana manaonga. O maoi i o le ngasala e whau pēa o na ngasala. O le ngasala i le ngoi. Ai a whai tātou sa vali le nganga e ma whai o na ia fsoswani ai tātou e sawa bali i li ustai i le ali. O le alo ese mai so se angasala i whengatā, ai ma whai o na fsoswani mai le atua pe a tātou o le atu, mo lana fsoswani. E alofa le atua e fsoswani mai ai tātou, ma saunia pea o ia e whaafunga mai ati oe, e te tala no atu ia te ia i le tatalo. Ia, o le ngangan nā le tātou whaasoa. E te whasota i le tua le tātou. A whai o lētna e ngoi, po le te ngoi, a leo maua le tātou mawhitanga ni tai au. Ia sota i le tua. Whaamangaloina i le tua. Ai a ngā i dunga. O le ana se manatu i le tātou whina unga le nei teimi. Tātou maua fui nei tala fia. Le soli whaavae ma le soli tulafono, le na whai le whiunga le plestene, ano ma le tali mai le tua. O a umana soli whaavae, soli tulafono, o mea umana o pātara ngoi. Tua ti ngā i le tua. Lawa mai le tua tali le nei aso. Mano lava le unsai. Wa tumu le tātou whai ngā maro le whasa i tangata ngā oi. Pe yo la auli ma le sui pale mia, Bonifacio ma le pāti o le whale ie. E le inta le vane ane le tātou maru tai au. O le tātou sui pale mia ngoi. Ana nofo i tono le tātou pale mene. Le sunga e la uli. Ngoi. Ana nofo i tono le tātou saufa inga. To tono le pale mene. O le soli whaavae ma le soli tu la fono. O le ngoi lava lea. O lo whaia pēa le fonga whetalai. Whaafia na whaamaongia le soli whaavae, soli tu la fono tātou fonga whetalai. Ala e whai lava. O le ngoi lava lea. O le angasala mai le fifi ai le tua. O le tātou pale mia ma le whale ie. E soli whaavae, soli tolu a fono ua whaamaonia. Ala e whai lava. Whau au pēr le soli whaavae, soli tu la fono. Ai aale si le whanga le tu. Ale amai. Whaasolo solo mai a, whaasolo solo mai a. E le whaia ina lava le tātou sa vali whaatasi ma le atua. Tātou sa vali whaatasi ma le nganga pa ia. Ia so
Ia so uma. Tātou te le whawaiwai. A whawhen tātou whawaiwai lea sila mai le tua iai tātou. O whaafefe i tātou. O mai atu la whono e whaafefe i tātou. Le ai ma se fefe o le maota o Samoa vi inga o le tua. Whina watu tātou te mālo a wā. O le soli whaavai ma le soli tu la whono. O le ngoi, e le nakle le ngoi o le angasala. Tātou te loa e le whiwhi le tua. Tātou fia la ia. Tātou savabali. Savabali i le ala o le wha moe moe. Manuia ni aso tamā matina whaftai le talo. Aone ni misi launga lo sadio. Talo i le tua. Tulu vai le tua. Umi tātou savadinga. Tātou fina winga le ame tonu. I te tono sio tātou atunu. Manuia lava o tau whaftai lava. Lo fionga le tamai tai mauta. Mo le manoa. Malo, tai lau fionga le tapa au whaasina to le afoa. Mo malu tai au nei tai au. Ia awa fo ili whaafonga mai o tamama tina mātua. We fia le pokalame o le malu tai au. Ia o le ngoi. Lea ia se mea na sauai le ngoi. Na le tasi ale me sauai nga tau e fasi. Ma wha umatia. Ia le ala le mele o tula e mai. Ia o fasi koe whaasanga aku ia ile. Ia ai ui lea. Vi ia lea tua le nei tai au ia na fionga. Mai, ia mai se vi inga o lea tua e salani e fo ila na fiong pa ia. Ia au tatou whaasolo, tatou pokalame pe o na masanyai.
To iwa minute o na tale o le itu lai balu isini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langina le au fai peso le sino le file mu mai ruti hio pe o na o tau whaafonga mahi ai. Taluai lea ua mafuta mai le ata noa le tilsa i lungo le tatou wala ata. Le anganga whaaloalo e whaafelo e fo i la wafionga le ata noa le tilsa. Malo lava le soifua manuia. Malo le folawi langi maa. Ia malo fo i le tautua atu nuu i la wafionga le ata noa. O ka se ulale lei mai fo i nei tai au fo ata noa. Ia, o te fia roa fo i e whatara what. Pena fo i la wafionga to le fo soifua manuia. Patalo fatu fo ia mai ki le nei tai au ia. Soifua manuia lava i le nei fo i tai au i le lofa maleang le leo le tua. Patalo fatu ai fo i le paia maulunga o le au mai mua mana u whafonga le tātou polkalame. Ia inai o tātou tamā matina mātutua. Ia me se fo i ia le loa o le tātou o tunu. E so se tafa o le nei lalolangi atu ai. Ia masamo nei whapena ai fo i ia au se tālia. E via pere lofa maleanga le leo le tua. Ua tātou whitapai fo i le nei vaenga o le taiao, whaataro whaatu ho ia i lātou o lo o whapenao na mai mo mai i lunga i upenga ta whailangi e ala lea i le YouTube ia male apio fōringa i le nei taiao ia malo le soifua whaatai i le atua i le nei taiao e o tātou o lia whaatasi ia le nei fo i taiao o le tātou proklame o le maoto Samoa vi inga o le atua soifua manuia i le nei taiao e nu to le foa Ia, te loa le la sau no atu le tamaitai on maota e watu foi le good news. Ia, sau no e lo fionga tamaitai. Tato tau whai wha malo i le lofa ma le anga le leo le atua le nei tai au fau la wa fionga le ata noa al te sa. Ia, le afatu a mai atu tato malu tai au i le leanga o le ame o ngoi. O le bad news. Ala e whai mai ia le tuspa ia. I le anga le ngoi. Ai whai mai le pese le si au vaenga. E le lei, le ngoi. E le ai se oi. Le lei, au ngā oi. Ia ai o le tātou tala fia nei tai au. Pi o nalongoina mai foi e le tasi foi o tātou au tustusi le tamaita ia Alex Samoa. Ia me se foi le wala au mai Samoa i le tātou hero mai Samoa. Ia o le ua manu malo, ia le fionga i le prestene o whanua masuafa i le whamasinonga le na whianga iai nei, la ato tongi uma, ia o na taini ia sa ia tu uai i le tātou lialana ngā luenga, ia o le tala fia na mo tātou uma o e o lo tāpua ia ma whina wina le ami o tonu. Ia e tātou te le ai ngā lava i le prestene. A o tātou o tangata Samoa, aua ne i whaia mai a tātou, ia mea whaapea ua whai ia alo, mai ia fo i tamali o le atunu, la wa fionga le ata noa te sa, mafua angana le mwhaiai o na tātou whina wina le mea ami o tonu, whaia pea le mea ami o tonu e tusa ma le whina ngalo le atua, le ala ua whaalia le tātou tarasanga sa tu inatu i le atua, whaali mai lo whina ngalo, i pulenga sawa ale fai ngā malo o lo fai nei na wa fionga le ata noa te sa ata noa na sau no atu le tamaitai an mota o le langa fuli le sai ai o le fai ungo al masina nei e fai el fam sinonga la fionga prestene a fanua masuafa ia male tulanga le na tuli se ai o ia to a fai le fai ungo le masina nei le fai el fam sinonga a le unga le wa mai o toi te tongi aso ia na to e se ai. Tu sa ma le whaavai. Tu sa ai ma le whaavai. Ia, leo tātou malo la le whaavai. Pio le whaamalamala tu nā whalau i tele tuai sa nuanga le pionga te mai tai mota ia ainu. Ia malo. Malo tōna wha ni tai au. Pai singo akange kai au. E ei fo ia se tasi fo ia lango fo il tātou proklame no fo i Amerika. E no foi Amerika, o que lá lo vai a com o flash mai ele.
ia le whamatalanga ale a siusole na. Siusole ngā mai. Wa ule lava manu malo il whamsinonga. Ia pe o tūlanga lana, mo le whaftai i le tua. Awa e sen mana i al mele a tore a fua hoi le o lo whasanga i o whili ma le atua. Lemma whai ona tūlafo ina o e le atua. Lemma whai. Ia lela pe ona e sauno iai, sauno fo iai onu ule nei taia. I o le vi ngā ia toi fo i le atua i tūlanga na. Wai mo i e le whaataunu uina i le whonga ina o le matau. Ma le ave sea fo i le o le fionga il president sa tula i mai i le tofu. Ia e peita, ia le ua mai le sivaenga. Le sivaenga matangofia le. I le matangofia o le fo i mea hoi le. Whai ar whaiunga whakea e se loa. E ai le sa i manatu. E le aia se si o kako e le whainga. E o whai rawa i le whainga malo le o lo i nei a tole a fo. Sa whainga ruenga fo i lato. A le whainga ruenga i a fo i matanga ruenga le malo. Sa ia i anga ruenga. Ai o le mea rawa. E tusi a le konkalake ke whainga ruenga ai. Ia iei matutuunga o vaenga na. Ia peita iani. Pe o le mea lenga iei. Kau mawhai ai kiria uma sa tangata sa whainga ruenga le nai teimi. Pa whea le teimi tele sa tu uma au nai mo le atunu. Kuinga mo le kaudia uma lawa ia lato tau tinga. Whaatino ngā ruenga le malo. Whaatino ngā ruenga a pisinisi teito tasi. Me whelo sa whai ima whapeo. Kako loa le ei se moni. Le ai o se sao, le ai se mea foi le loa ai o sao. Ia lela, o tua inga pai. Unga la le foi le mwhaion kako kilo i eito le poa ma en ui teimi whapenei, maso whapenei. Awa e langon a whape whakea e se oe marunga ruenga peo le whionga presidente. Le isa wang tala o pai. Le isa o mea se se o whaia. Ai whakea whafua se i oe whapea. Te langona te alu malo ti ngā o lo loto. E te alu gole whape oka le kaimi sa au malua e mare whamau. Le ua whai whapea kai. E o tūlanga le manuia na i ai whaftai. Whaftai langa e tū lava le atua mō mea moni. Tū lava le atua mō mea moni uma. E tatau ona whai. Ia whaftai lana i le a fo i le. Nei tae au mau mai fo sina whamatalanga ia tu sai fo i mana matau pulea. Le fo i ele matau po le whionga te mai tai sa lo i sili. Le fo i ngā apike i aua. E o tamasalo e isa teimi o le. Awa o le sitting lava le nei ale whamsinonga o apili, o talusanga. E sa tau fo i na mau ai le whai ungo matau po le tamai tai lea. E tātou talusia, tātou te tatalo. Le anga tātou e tūlai mone mea moni. E leo i ese mea hoi lele whapea o i ese whauwhaunga o iai. Ia mālo ia pai mala whai o no lea. Pāua watu i le tua. O le tua e whai ere whai o mea moni to le poa ma aenu. Wāne fo i le tae au. Alo, le saunoa i lawa whionga le ata noa te sā. Mana ia o lau saunoanga na o ke piki a kua. E ti ngā whaatasi ma le atua i mea ua wha le tonu ai, ma ave e sea wha i tua inga le anga uma ua tua ia te oe, ia le ali. Ma lo fo ia te oe le ata noa te sā, ma na ia lo fina ngalo na e tarsia ia. Ia maua uma le toa te le o tātou le winga na ti ngā whaatasi ma le ali. Ia o au ia. Ki ngā noa ia wha suru le me suru. E de se ki ngā la le ri ki ngā. O lo wanga ki ngā lo whionga te mai tai mot. Ia wha suru le me kau. O lau sau noanga na ata noa e se le au ngā e tā ua ia tea. Mea nā le wo piki atu ai lau sau noanga na e tā ua. E so o tātou le tātou te tau mawhai. O le o soifuanga tau mawhai le tātou tau mawhai ai ma. E le whapea i se tangata e ato atoa e pau lava o lea. Awane e whai se mea e le fia ai le atua ia te oe.
A iei se mea o le fia ai le atua e whai a pēr ma e whai a pēr. Tau whai alo e se ai. Ia o ti ngā pe ona e sau noa. Ia sa o ai mato o tusi. Ia singa lau leota. Sila fia e le atua le a mea tonu mea uma. Ia o mai fo i whaaliali e le atua tali mo mea uma. I le mana malama ia vi ia le ali. Ia o tātou fia. Tātou pati patia lea fo i tali fia o tu ina atu. Tu sai fo i male ti ngā o lea fo i tamali o se o tātou watu nuu. Tu sa male to e sea fo i whaafua se. Ia wale e se tamau a inga mo lana whanau malona a inga. Ia lea laua maua mai le tali ia vi ia lea tua tātou whaatea lea. Na tātou pati patia pēa lea ngale leo lea tua. Tātou tāpua ia pēa le whainga mālo o lo ia nei. Ina ia tafa o lātou fina ngalo. Alo ese mai mea i loto ia i lava lātou. Ai tia i whaavai se tātou watunu o manu i ai tātou uma whaatasi ai mai lātou. Ia ai tatala mai ali tau whai la wafionga le ata noa al te sā. Pea foi le fionga ta pau whaasina wa le aso nei o le aso a mo tātou ai. Le tātou malo whaalorogi o nei aso. Le aso la nei o le tala tau wha. Wha pea foi whaafonga mai o le malu le atunu o tina matama. Ia tala e lava tō whātua ina ia malo matua ia. Tātou tatal noa i fo i nei tai au. O lau whasili la. Ia na matou whanongonongo lava i le saunoanga a le fionga lea i le minsta lea o lauri. E ala ona tātou tala noa matau so o le suafo le minsta lea. Le angana le paua lea le minsta lea na te tala ia nei le tala se mo Samoa atoa. Mea la lea lei ona tali atu i tala se ia e tala ia le minsta lea. Ana whaapea ona tala manui ai. E le aia ma se mea mai fo ile miliona le ana tala. Le alava ile i atoa se miliona. A o la alava i fai mai a miliona. O te le mana ma pe ye se fai ai pe le ai. A se tatala mai ala al tō whaala wa fionga le ata noa. Pea le fionga ta pau whaasina sa whaapea lan whaamatalanga. I le tātou whaataltala noa ina i le pō le asa. Ia ma le fionga fo i le whetalainga i a molio o whaapea fo i po le whetalainga fo i a se umanu Andrew Mowe. Whaapea. E le ai se sene apa a le malo Samoa na alu i pisinisi a sa sina ma le tui ma whangae. E le ai se sene apa a le malo Samoa na alu i pisinisi ia. Lau. Le sa whaalau mai e le fionga i le whetalainga i a se umanu i le aso le sa. Ia, o lea la e avatu ai la whaafesili lea o i lana saunoa. Se tatala mai e ilua tō whae lea tu ai ngā tō wha mele ka orko whaare piti. E le ai se sene apa ale malo o alu i pisinisi a sasina. Ia. Ia la bakula so mangaku ainu manoa mo le sili wai i nei vai ngore o le afo i le saunoanga le ale afo i ale fionga minsta o ya waia o te mana e fa sa o le ia le fionga le minsta wa o le ka ko ke mana malama le tulanga le ai o sui o le malo o longo i saunoanga le ala uringo fa pele oi o le ai oi pisingisi ale malo o le oi malanga i fa pisingisi ale malo e alula o le minska failo alauni ko kongi no pasese i le valele ko kongi le meke ngofo oi i le mera ke aluanga ai o ka mafa o mea ata e pia inu me whapena, whai uma, to tongi uma le malo Samoa. Mo kei lai ngō whalongo ia no u le vaenga rea. Mo whapela ia, le anga tangatai a hoi e whaamai mau malosi. O lea to tongi au tongi la fonga, o lea au tongi la fonga Samoa le to tongi le malanga rea. A leo whamai e reima sao ngā le malo, e lea isa se ringi le malo Samoa. Me o le ma fau le saunoanga o lo fai. Fa fea le fionga le minsta tu pele samala. Ele ia lufua foi ngai ai pili. E fo longa alung. Ke le longa alung e maua.
kokongi longa pasisi ke kokongi yang kau mafauma na wele mela ya luai. Ngova pela ia. O le ala le mea ua kokongi e fua e ka ngaka kongi la fonga Samoa ia mengi. Pea wha pe o mengi o mea la uli mai foi ma. O mea la uli ma muripola. O le mele o le mea ale a foi ale kumalo ai foi o le fionga le minska. Wale wa kingo mea ia o mea pakingo longa i kumalo. Mariela. E se la mea ua kokongi e fua le malo Samoa mea ia. Ua whaakanga fo i ele fionga i le parimia i ele fionga i le minska mare ia minska i e ko rue malanga i mea ia e kokongi e le malo. Mea langa koe o ke inga ia le a fo i le fina ngalo la audi le anga mai. Wale wa lui me whika ko wat fam singonga. E ai. O le anga whao moa i ele fionga i le minska. Whamasingo mai o kou Samoa, whamasingo mai o kou kongi la fonga. Moi le. Ma lea kungu o kou Samoa, ia whawhialanga whamai whapenga. Leo le mako whamasingo, o le mako whamasingonga, o au foi o le a foi o le kangaka kongi la fonga, a lei whai mai. E a foi a foi o lea e ko kongi e kangaka kongi la fonga, langa malanga i whau. Ai le whamai e lea i ma se kupe lava le malo o Samoa o aluai. Wa ise ama ule ka konguinga nga ko nga famkalanga ai no pe na sauno ia le fionga ya lau o se nga mga kupu ai le makau pule le nga ilo wa tatolunga e makwa se ale finanga lo le fionga ile le minsta makwa se ke le ko pe me sau i manga famkalanga ngi o le lo mo ma wa le ku ile me ale ku o fea fo se mea walu kalango mo bongi mea ai dei loe e fia me. E ki o hoi la le fia me ia cancel umanga me ia nga fai. Ala walu i kupere kumu. E le kau ngō fie, e le fai ngō fie. Ia re ku fau ale le afionga le minska. Ka kau fo inga la vea koi mane minska kupe. I le fa kingo ingo ngā luenga ngi. Ia wai, e sori kula fong. Le fa le la ve ku fa wa fa pe se me fa ye yo se nga manatu en utu sai o lo finanga lo pe no pata tia mai le nei tai lo fionga to le fo malo sa no e lo fionga le ata no te sa mana ia fo ile tala mai ngo lau to fa tu sai mal mata upu ia o le sa malo ai fo ia le fionga fo i le minstale e tato te le tu umama ina lava pepelo al minstale fa masino la no ia na fai mai fa masino le atunu ia fa fonga mai lai le finangalo o matafeo ra mota Hilton a fai le ai se sen me le ngai le se ko lua le le la wata tala mai i le finangalo o le fo ia tamaitai ia malo lava on sai la fionga ia fionga matafeo ia o fa mai le finangalo matafeo a fai ele ai se sene apa na alu ila tau pisinisi ai se e fa onga ai le sua fa pele o Samoa male tu malo e active mai ai isi tangata fai pisinisi e benefit ai ia le wa fa masino atu Samoa ia o le finangalo na o le fionga ia matafeo ra mota Hilton e tu sai malana sauna fa masino mai o Samoa to le fo ia o te doa o te tele na matu senga la e alu la to fia o malo o presidente o famsnonga te mon tomi ia ale fa mai matu senga yes ale se kupe malo nga sa ko kongi pa se senga ya du fafo la ku fai pisnisi alongo i ko malo e o le vave ia na po e mai na mato senga le nganga na le foi si te la utasia tuale po mengi le wa misia wa Sam Sela Montano poko e pepelo e fa o nga ku pe le malo ma le ngole a kungu ai nga o nga fa finge la e saingi ai le o saingi ai ni makai o le lako wiku malo ia o le tasi fo ina fina ngalo mai man mato autostos
Ia, o tina taiana ma tole fua mai nu ngau koe fo ia fai pule ko konu ngai koe fai ala ko pa loka la eki make ai. Ia, o le tulanga le ai I fai pule ele I sau dunga le fonga fitalai, te loa sau loa, ia, ka ko kala ngolo iai, lau free amiko ia, a teimi nei, ia, la wai ua na moni me ia sara lau dunga le ia, whaftai lewa tina taiana. Ia, o le awhina le a o la wama natu iai atatanua. I le naua moa me lau fionga le atatanua te sa le atoanga o le anganga. O le fai maia le sunga ia laudi. I o le fisilia le tamai taian mota. Fai mai ele ai se sene apa me mea le malo. Ia, o alu I bisnisi ia a pena le anona I tu malo. Ia, malana whanga. Ma le tusi I ngoa anona whanga I tonu. O le memo mua a whai o whaafonga me la uni mena whasa a le se vatua se vai vai. O le memo mua. Ana le ai Samoa e le into pisinisi. Maali e la. O le memo mua na. Ai te li latu e whamatala le angongoa I o le whina lo se leni o le tunu. A se leni mua. Ana le ai Samoa e le ai into pisinisi. Ana le ai foi Samoa e le mawhaina whaito pisinisi. Ana whaapea o lesa mua mai la uli I oi New Zealand. Whaapea mai o lo pisinisi, le whai nei oi Hong Kong, au New Zealand le whai ele na pisinisi. Iana whaapea lo la ia lea, e le ai ma se sene a pape mea Samoa. O alu pisinisi a umalo I tu malo. Ona whetau I la ia lea. Aisea, langa lele I whai e oi Samoa. O whea se tangata e le si kala pisinisi Samoa. Dua whaangare ngō Samoa. Le moa mai e vesenga inu. Whaangare ngō Samoa. Samoa Titito Asset Exchange Limited. O le ngō Samoa. Nā mo le whai ngō ai o Sasinga Titito Asset. Toi saulisi dato pisinisi Samoa Stock Exchange. Nā mo le whai ngō ai Sasina le tui whangae wai leo iai lisinu o le tumalo. La mo le fai ngoa ai I ngoa lato nuuma lato I tumalo I ngoa lato pisnisi. Ai whaangare I ngoa Samoa. Nea nā ua tato taranoa nei. O lea ua tatala la uli whamatalanga o mene. Ai lai wa umana taipo e le whiunga le parimia I lunga le parimenge. E le ma whainga whamakalainga menge. Ala ua stau whamatala mai lunga ni le ea. O lea na ua tali atu tato. Lea na ua tato tali atu. Tanun tato tatanoa le whamatalainga le whiunga le hero ma le whiunga le taitai siri ma taupu nei. Nanga o tausinga na le mamanu al paramene. Ioe, fitua I longa na mo whamatala mai lumo al paramene. Whakamea ngā lua umanga awe, usue sue. Le wa watu numa le taua nau e la uli paramia whamatala. Meia, ai whamai paramia le hai, te e al teimi. Mai vai la oe le tausi mamanu ne tangata. La la sa no whaafonga mai lawa tali atu tātou iana la fonga ia tau whaafefe whai mai. Ia tali na, lewa sau noai ata tanoa te sa. E whaafefea o ngā sau whai mai e le se tupele a le atu nu ua alu. Ia lewa sau noa. O a tupele ngā malanga i anga losa. Kuloua, o tupe ai. O tupele atu nu. Ioe. O a kupele ngā nui laudi. Ai se ara o ka au fia me. Ia mea nei. Ongo le upu atunu o Samoa. Anga whapea o ngi mea lava Sasinga ma le kui ma la kou lava ia. O le anu mea na ka hawhi fua. Mai na oe le kekele le pepelo ma le kau whaavalea le sunga e laudi. Wa anga whapea ngi mea la koi kumalo. O le ane mea o le a ka hawhi fua. Nanga ka hawhi. Nanga lua whaangare ngoa le malo. Whaangale upu Samoa. Ina wama ai atatanoa. E whaasanga whaangale ngō Samoa ngi o pisnisi. A luskala o pisnisi. Lea whaingo ako e luskala lako pāki o le whaavai le kua Samoa wakasi. E ako e le mawhai. E le mawhai o ngoa i e le mawhai. A nea wa mai rosu iloa o le whaakua kua. E le i o ka kōn mafuanga ngā mawele ngō le whaakua kua. E waku e o le skala la ko ngā wale ngoa ngā le ngā amaka i pākida o le whaavai.
Whaavai le kua Samoa makasi. Ai aku ngai le karianga mai le. E whinga le o mai loa sui. O ai waka ufoi ngō whai whiau, waka ufua ke alawa mai loa na le lalu skala, whaakua. Nana, ia koe aku le se le mawhai koe mai whaakua, e sār kura whongor kuspa ia. Leo ka ule ngō le kua. Ioe, e whaasa mai Samoa, ka ule whaavai. Ai mai whai la ko whaangale ngō le kua, waki le ngā salama se. O le wingana na whamakalanga. Nge mea nge u whaase inga le. O haa le aku ngā Samoa ngā whamele se senge apa me mea. Ioe. Anga le Samoa e le inko pisinisi, lauri. E le inko pisinisi. Ai ala whenganga ma ia o kou o ngō Samoa. Ioe. O wheme kua isa singa, ma le kuima, e kui ko kou ngō Samoa. Lea na mo whai ngoa mele o le Samoa Stock Exchange. Lea mo whai ngoa le ngai ngoa, awa le ku oila la koi ngoa. Ai sea, e le ma whai ngā whai mengi mea ngi aku ngu o ia sasinga ma le kuima ma whinga. E sau sa o le pu Samoa. Lea na wa manga ia fo i le whinga le whinga le mele u whai meila au le sisenge. Wa mana mai le aku ngu. Wa overlap pelo i. Makwa overall pe pelo. Aku asisi ku ona ngoi. Wa ngoi le ngo Samoa. E su ai ku pe la ko. Ya, o fesili la. O ala ku pe le sau. O fe aru ku penge. E aru ya Samoa le penga account le ku mu. Pe aru ya sa singa ma le kuima. Ma le afinga la uri ma sainga e kusi ai. O ai. Mai la ole maka o kia. O le pingi fa maunga. E ke fio ke pepelo e fea, e so e po fe mea rui kupe, o whao punga wha pea mai, o kupe ni a mai, kai milionga e mangui ai Samoa, mangui ai Samoa. Wa sau roro se kupe, wa umar karar kupe a te tano te sa, o ke nei whanongo sau se kupe wha pea, e lua se lau milionga ringa maua mai, wa alenga sau mai o i stei nei, i lalo po kalambe, e le hai ma se me wha pea ngā te tanoa. Le hai ma se me wha pea ngā. A kongo le mina koi mo mea whinga le, o le konginga le skala, ma le konginga o le tax, e whiana se memo, e o se milionga. E o se tax se milionga. E o se le skala se milionga ka rata tanua. Ai a wha upo mai la uri wha mai, e maua le lua se lau milionga Samoa. Yeah. Ana kusi la lola ko le skala. Ia le skala dua fisumba dua le Samoa Stock Exchange. Samoa. La maua le kusi sa singa ma le kui ma le ngui e kongo menge. Pe kusi e longa fine, pe kusi e ngaia. Ele ai ia ma se Hong Kong e sau menge. Ioe, langa mai o upu Samoa. Mela lea. Kaua ia fia menga whaiswhai unga miskale. Whaavaldea lea kungu. Alma ngako na uli o ia wa. Sole, sao lele saunga ngā le whiunga professor. Small knowledge, very dangerous. Lea whiunga sau noa i fwoi le whiunga te siri le roi teimi. Sinta mai poto lava. Maka o kia de whare kong. Whanga o mai e valea, ma ai valea. Nena sau no ai foi le whiunga professor de whatatanonga le vai asore te atu. So se tangata iei le mele tamai poto lea, o le vevesi ia. Ka luanku lai ma le pāki lea kai e lauri. O le vevesi o le tunu. Ta luai o lea, sinka mai pokoa, e whawhenga sau whai mai a kākou. O pisingisi ngei le ai ma se senge apa me mea le maro. Ia wasa ngā tata no. O le malanga o le sunga minska ia angalosa i o kupe ai. O kupe malo. A ko whai mai ngela e ring kupe malo, a mai proof. A mai rea ringi kupe malo, o kou solia whainga whaavai. O kou o ese whai kupis nisi. Po whea le anko e ui mai ai. O le kari ana ngoi. Ioi, peki whai mai o kou kupe o le kari ana ngoi. O kou ngā oia le ngua o Samoa. E ka kaunga wha sao le mea. E lema whai, whao ngā le ngua o Samoa, e whai e lako pisinisi. Ai sau le kupe, e le alu ralo Samoa, e alu ko kongo o ngunge. Mai le ni ngāo ma le mawhauwhau. Ioi, o le anga sala le mea ngā. Ia o le si mea la ua whio mai le tapau whaasina. O le ua whaapea mai, ai ma lau whio fo le ata noa, mis fo i whaafonga mai le malo le atunu. Lai ava noa le whaamasinonga. Ia o le ua kei wakangi le whaamasinonga, lau whio ngā tapau whaasina. Langa e ka kaunga ave whaamasinonga.
Lawang menenga ia avel fam singonga ka ko kide fai aku avel fam singonga. E ka kaunga avel fam singonga. Yo ole mene ka ole le tunu. E ki nga le tunu al me sili na tawa. Ma sili le ki nga le tua. Yo ya vai la o ta tano le maka ki ole finga le sunga ya laudi. Ah ka mai poko la le fai mai ia kai ia le kai sili. Ah ya, ore fa mama ko ngala usunga na ore kali nga o lo fesili fa mai le se kupe ale akumu. Ya saula fe le akumu le la fa ya ku le akumu ya o po fe me mai kupe ya na. Ele fa pe e mai vai me pe pelo tangata. Ele fe su ya e tangata la mani tu pe sa singa. Ele ni kupe sa singa. Ele ni ka la ku se sa singa. E fe su ya e dungo kupe sa mo. Le ma lo sa mo. E le fsu ia i lungi kupe ka uni ngoa. Anga le ai Samoa, e le mwhainga whai koe ngā pisingisi ngai. Nānanga mai tangaka ngai, ongo Samoa. Ia, leo whamakala e morio, e koe whia mai whai morio o le vaiaso lea, koe whamakala o kere mga oe. E whinga le whamakala ia mea o whamakala e morio. Sau lea morio o e wha umalanga ngā venga. O le wha māla malama inga o le atunu. Lea kia pepa. O le usikala o mengei, ke musu ke kau kala iai. Pau penga venga le fiunga ya le talenga ya morio. No I le sikala o le sikala maso ngi le sikala ai mo kwa maka okia. O pisi ngisi ngai nga le sikala lua fe su marfiko. O le pisi ngisi nga le sikala lua fe se fu. Wa va le fa su lua vede fe lo fam talanga fe ngale ata norte sa. O le fa mai o le fu ale sikala. O le fu mai o pisi ngisi fo. A pisingisi fau le ai on na ko pisingisi. E fa fenga fai mai o pisingisi fau nga amaka me lua fe suma fiku. La se furo yungi desi pisingisi. E fa fenga nga fai mai kwa fai ngai. Ole mo ka pe pelo ni kanga ka ola auti. Malo, tato se e atu le sia o fa afsili le tasi. Ya ole se e atu lai fa afsili le tasi. Na o fa longo lava fo I le fa matalanga ale fionga I le minsta fa apea. O le e au mai miliona purotu ele o miliona le au mai miliona I tono le atunu ia e paula me le no loa na fa mo moe o le mamalo le atunu I le wafu I salolonga fa pe fo I male wafu mo fanua tau no mai wale ini passe le ba o ia ona o fa talinga saina ia na manui ai ia la uli mala na fana ai fa mo moe ai le ke le mamalo le atunu In mea langa ka o lekea ma le poi ma le amana I o le malo le atunu. Ia a o la usiri le o le ale wingo o le pisingisi tu ma oti la o fionga le ata noa. Ia. O le familia inu o le o ke ngofo le ia. Sei kau fai kau foi le sei kau fa senga le ke le o fa le kongu le o lo sa ngo ia le. Ia le fionga le minsta. Ke le alfa le ton, le foi sa ngo ko le fo le wolu I mai e o ave fa msingonga. E cha mena ave ko fa msingonga I fai ngo fi ai le makau. Wa soli. Ya inga kau fai fa pisingisi. Iko kongu ka ko kongu longo wing. E fa la sa mela ko lo fo le fionga ka mai kai minska le kau su e mai ele pare mi e kau su e mai fa mau ngi ngo mengi le au kala ngoa ia o ke ia o kala ngoa ia ai ele o ia ma se me o le o kingo mai na pa o me le ka ko ke ro Tanoa o avc ia le ngor ka ko ia se I fatali mai a tanoa se uma ko ku waku ia le wa manoa ia se I fia fa asulu ku angu ku o mamaya tai fiafi e po mamaya ia vai oi a ele lo se pau ia vai umangi mele hanga o ingai vai ala ma ingai fe mo ka ai ke ar fa lo nguku pe ele lo ngi akuro wa Samoa pe ele lo se pau ia fa fonga mai pau wa pule au la uri ko nguku ma mesi ko nguku e ko le ma fa ia ru suru lo ut ata noa ko ku ya o e le ngila ko nguku la u
ia nga whaktaia ai no u i le vaenga lea. Ia pe foi foi wale. O le mele fai, wha mone mone. O le whinaunga le mele fai. Whinaunga. O le whaaria inga o manatu I mea I olo tupu mai tonu le tātou o tunu. Ioi. O le lai whaari matou manatu a wā e o lea e wha mauti noa I lalo le tū la whono a Samoa. E ma whai o na tātou tau ta tala I mea ia. O le a ngai mai la ma whapea mai a mama. Ia wai e ma nei a le fio le sui lea. Alu foi le alu o le vanga fa upu fai ale fa tu I le tua nana te lango I. Fau kua ia mea na e fai. Ai le au nganga sau foi runga I ale fia le porkalame ia. Alu ese malu e a foi koe fa longo sisi porkalame po ngi pese ke fia ia. Pe o tūranga le tūranga na nu. O le whenga tai ona tau wha wasenga o mea wha penei. Whenga tai ona tau wha wasenga o mea wha penei. O le tau mo whai etu e wha sa o se a foi se issue, according to us. A le kau whai mai e foi le wha se mai ele. Ia le issue le ma whai mai e ma. Kau whai e ave ese mai ka kou ma le kalango ingo o maka upu lea. Maria na. O le maka upu ngā, so te tangata Samoa. E ma whai ona tau tala I mea nei. Whaari e lo sila fia, o sau manatu, o mea uma whapena wai le vau ia sesi. E le vau ia sesi se manatu o sesi. E o ai tonu o le parimene. E o ai tonu o le parimene Samoa, e le mwhainga vau ia sesi. Maria na. Pau ane mea, o le kulanga, foi lele o le kau whai e ko se whamakalanga, foi lele a le situ, I pole kuanga, ia e ka ofi mai o. Mea ngā rea e a foi e le mwhai e ona wha wau la le whina umare nei. E le mwhainga wha wau. Ia o le manatu ai. Ia au le tamaita I panemia, o kakaunga whai se whai unga. I mata upu nei. Tauna whai se unga I mata upu nei. E le kakaunga ku whau ai whapea. Ia me whapea ku kupu mai. E le tatau. Le kakau. Everyone wa uma na tau tō. I le ami o tonu a le atua. Patau nu ai tofi matiu te tonu a le panemene. O le ala tau mo whaifoi le wale mele o ke wai a kuia. Ia leo e kau kua I mai. O le au ke langonga fo ia o le whaasanga tonu a I le porkalame ma lua fionga ia tara ia o lo whai mai tua le teimile nei. Maria na. Ai le ma whai ngō mai e whapea mai. Whapea oe ai no whapea oe tole a fo. O lo mangaku le mele. Pea ngai maanga I ele kako whasoa I whapea ma kako kalkala ngō whapea. Ia mana mai lesi I le mea lai le whinanga lo lesi. Ia le o mele ngā leo mai ai lunga I wā ma whapea ma. Ke le ale whare to. Le foi la wanga I lo manatu ho ile mele o tau whaapefe mai ai. Ia tu stala ho ile o nei a inga lai fafo. O nei a inga lai fafo no foi fafo. Ile fai o ai foi o tala ma ile vaenga ile malo. Wai lo wa e lo wa ngona. O e guarantee pe fa mau nia I lalo o tu la fono fa Samoa. Ia lou a ia te tau e te sau noa ia o ia I le mea te whina ngano iai. E leo se tau whaaleanga, e leo le whai, e le o le whai o tala pepelo. O leo ke manga kua le leia le mele sa ku I lunga o le si le ki o ma le TV lai o ingusila. O ata fo I o lua fionga le sau vai. Very, very bad le ngā tu ai ngā mea. Ai whai wha matalanga matau tala ia o te le wha le tonu. Mai tasi nā matau po te tau na ave I luma o le broadcasting standards ang usila. Kau ngā ave I luma o le whala patonga lea. Se I whatilo la I lato me olo whai ele ki o Samoa. I lunga o le waialesi ang usila. Ele ngaka o le rekio, o le kiwi, ia ele ngaka foi lea. Ia o le a foi o lunga o penka whailan.
Awe because al fa kuanga na ya u ka wanga fai to le fo ma ilele ma fa fa u le mele fai bungole ole a fo ole o ko a mai ai le ka upunga le sa tu le mai le amtango le sanga nei e a fo o mata upu mala ia to le fo le ka kum ka mo fai e so le da ale la vai o atanga nei fai ai a mena le voi la wa ngi fo na la u la o ke ia o so le fam singonga i le maka upu na le utara noa i nei company ia le utau fatu ale me o le si me foi le ka ke mafu fa wai o la wa ai lisi se lau luas ful kausan o le me bo man kala ngoa male tu malo le i la ko ele mafangua ia lima se lau eka o man tala no pa wa sila fia le tu malo ole la ko tio le male vaenga lea e se lau luas ful kausan longa winga uma mai unga kupulanga e fa e uma le malo siltio le onga winga o mai fa pe me angai tamaiti ile lumanai e le po ingi ka ka yonga ngi fangua le wa laka mai ya ma e lo po ingi ka yonga ale o ke fa longa o fangua ka ku wa le e se ka ye ngongo fa i tua ngā mea whapena hoirere. As long as ia o lo mana malama le tumano, i mea o lo whai, i lea wha inga o tau sanga i e lisi e alan tau whanu. O le tūlanga lele, wai pe au na taunua fo indisi. E mā neia na ia tina e maua me ina i tupe. Ia mō tangata o le tūtunu. Ai ia whai i le tūlanga hoirere o lo o lo o keia me o merese me o fale to pe o tu langa na to le fore o ke o ko fia kare ya wi en mata o pule pe na sam no ye ya alo le sa no e la fionga le ata no te sa a tatou faalia pe o tatou finangalo e tu sai fo i tala le finangalo man tu sai fo i mata mta o po faalia e mo lava ona o fa malulu tu lava ya fio anga po le tu malo le o sasina ia maona pitonu fa malulu tu o le mea fo iwa mafuai ona ta o to leanga o lea e amai ai pepaia o pepaia le fa ilo mai le fionga ia e le fetalenga ia molio o fa pe fo i se humano le na la fo mai a po fetalenga ia se humano le na la fo mai ia to le fo ia o le la fa ilo ona o le ia i lo tau suafa i pepa a fa sala launga le fai o Samoa pe o le mea na mafuai o na ta o tau suafa le suafa lo tau tu malo fa pelepele ia e fa malulu atu lava mo la tau uma o e o lo a fifio mai le tu malo le ia a fai lava e te finangalo i le ami o tonu fa pena fo ona fa mala mana maina le ami o tonu le tua i o tau finangalo e le fa pe fa tauanga vale le fionga le ata noa fa pe fo i le tapa au fa sina i tau fio anga ia ai ona o pepa ia fa mau i tau suafa i le suafa o le tau sasina ia ai e fa sala lau i le ingoa o Samoa pe o le mafuaanga lava lea fa mole lava awana i te tena i se finangalo seisi ia ai mana ia lo finangalo le wato au mai ata no al tisa o le fo i wa pasia le vaenga fa upu fai lava le ale fasa ia o le le sau lava le sosilia na ufianga tameta il mot o le sau noanga le na sau no me fa pe mai o pisinisi tu mooti le yan manam la motato le me wa ka o pisinisi tu mooti o pisinisi tu mooti ele ai se afianga le malo pisinisi ai tu mooti kai pe o fangua finga le tu mooti pangua fina le pangua falanga no ma fangua tu maoti la wa fandua ele ai da se pisinisi malo ai se ala me wata ofia e fia me pisinisi ne ai se ala wata ofia e fia me ono lea e fai mai o pisinisi tu maoti ai ta ofia le malo le na fa atali e tangata umalava po le ase fa matalanga mai o fia me ile lumo le palmene lumo le fono le tunu ale o saula uli pala mai faf yo e fa te le fa le ton o ana me ko kala ngo ko ngol palmene
Ai le mawhai whain kako ka fiofi. E ka kaun kako kali a te tanua te sa. O le alau whai mai o pisingisi kuma oki. Ala e whaku kako, ala la mawa a fie fual pale bia maka ofi. Anga whainan ko pisingisi kuma oki. E le ka kaunga a fia pale mia. Le alau wha makala mai menge. Ala le wha makala i kokongo le pale menge. O anga mea la wha makala i kongo le pale menge. Le wha makala mai i whafo menge o pisingisi kuma oki. Ya, e lem whenka ko marolo, e lengi pisi ngisi kuma oki. O pisi ngisi e lai kusi e le ngō Samoa. Ioe, a whenko pisi ngisi kuma oki, kusi e kou swafa. Nanga o kou shareholder, e le se shareholder malo. E sau sao lawa i nungo o kou. Kusi e kou swafa, o ngā kaule o pisi ngisi kuma oki. Nanga a fia me, nanga lea a fia malo. O le fasa o ngā ku ngā ku sa manfesilia a ainu. O le sa o ngā. A wha pēle whai mai la uri o lako pisingisi kuma oki. Ia, ku uru mai pale menga ele i karifia me. Ia, wha waulo pisini wha manmole. Ia, tai lava, ia a o tū manu vāo langa aia. Ia anu o e fesili ia popo le ale mea o watupu ngā wa le wha pēa mai ia le tala lea. O le fesili, ai se a ua tau fia umi ai ia whai popo, a o lana lava ia tauna whai ai o na manatu. Aru la oe tu manu wao langa ia fesili sa o a o ia popo. Langa paule mea lea ilua le mao te Samoa vi ingo lea tua. O lea e mo lia popo, i le tau pule e fasioti ia le satula i mai mapale mia i tau sanga o mawai. E leo se ia tatau la le mea na a whai fo e kau pule sesi. E fasi pē oe a tau manu wao langa ia. E ke fia mga ola ia kulanga ngā. Si kako kalangoa le isu le wakua e o kalangoa mai mea balea. E se italia tu lava i sunga nā. O le fasa o ngā ia, i leo tātou ni whamasino. Alwi e kui le ofisa o sa kiu, msiri e sa kiu pe e sea. E se se le mea, e se se le oki le ke kagi mai e tu mon wafa mon bole. Ale kui i whai koko o le whamasino ngā whai pe sea me wa umi ai. Ia. Malo, ia ai o le tato silmulmuli le na tau ua mai a masalo fo i ua whaafonga ia le afionga le ata noa te sa. Ia o le o whape ua pāsia le vaenga whai le fasa. O le tana le ava noa i tū malo o lato ainga. E su ai tangata e te i le malo, se vai le popoi ma le ma fau. Ma le mingau. Ia ai la asu, ia whatata inga nono inga asu kako inga ngā wakua e whapea mai lole e mato, whapea mai lole ia leo Oscaria. Go back. Go back to Samoa, go back home. O mea saoa. O mea saoa tatano te sa. A whai mai ngai, o leo mai le pepa mai o maro, whai ngā maro le fasa waro tau le mai ne whapea mai a tole fua me le lawa mai e su wai o tole fua, e whaku i ngasai mea, ngā waru rada o le su pe mo me se maunki e awe. Ia waku nisi su, waku nisi mangu da le su e. O isi mea soli tu la fono i lunga, o isi mea soli tu la fono na wafionga le ata noa al telsa, e le ai se si o whaaleanga i malo, e le ai se si. Pau tangata ia whaaleanga i malo, o kanga kalai pala lau vale i le whainga malo. A o le mea lea tātou te tala noa ina, o tātou manatu, o lea e whaali i le whainga malo, lea whainei. Ia lea whaina lātou o, tau mawhai lava e tāpuni ia tūlou lava, e tāpuni ia fofonga o le alama, ma lea fionga taisili, awane i toi tau tala. Ia le ala le mea le mo whainei. Ia ele mawhaina la tau whaia lea mea langa laia le ia tatau o tangatai. Whamatala i ono na ngona la o fionga le ata noa te sa. Ae na whamatala mai fo i ele si fo ia uo ia tea. Ua matua whai tio lava i ale vaenga le ale fasa. I ato le afoa mai nu u. Ua maafua umanei mea. O fesili e whai ele li ilo ko le afoa. Ia se na me lea hau kakia ngā fesiti. O le nganga maununga lava tatanoa. O lewa mai le whaupunga whāpea. O lewa pāsia le koukas ale whās. O le au mai, o le a mai le avanoa. I a inga. A inga ia, kuso a inga le whās. E mō li ai tangata e whai le mano. Wa whautala o ia tatanoa i le pepelo la uti.
O le makua pe pelo la uni. O ia se malo. Wa sa wai, o ia se pale mia wa sa wai fai mai. O meange. E ki nganga fai aku ele o ia se pale mia. Ko sa o le mga ko o la uni. Longa winga a o mai ngai Australia, nganga fai la ko Australia. Oi. E ngofo ia vanga le lalo le mako pulenga. Ai mai ai oko. Wale nei, o la au ngā whau e ngā mangu, e koe kau ai ngā mangu. Lea a mai la kula fongu. Ka ko wolo la i nunga kula fongu. O le memo mua whai loelo pelo lau. O la e ngofo atatanoa i oi i Samoa. Ai lea ma se mea o whai ia atatanoa. Lana meo kaua apa ma mao mai a kole fua, ma mao me ngofo ai kole fua ma ainu uman moto Samoa vi inga le tua. Me le ka mai le pepelo ala me ki le ka sa o mai ai le mamaru le tunu ma kwa e kinga o le mele ko fai mai e fa le anga malo e le se fa mala mala matu e esel fa le anga o le fa le anga wa ka ngoa i le finga le personal le skangaka a privacy le skangaka le la fa e si po kala mele ya ma mai nu ai mese la va fa ke le ngoa u lungo penga fai lan fa ke le ngoa u lungo TV ku wa waka i lungo TV o e su e poka la men moto sa mo vi inga le tua wa ku o e se ka sis wa ku o e se ka sesi ko kongo Australia ko kongo fa apea wa fai e so fa makalang or kanga le nga mama le ai e kasier ka ka mo ko sa mo vi inga nga or ka ko malo i la ko pio soli fa vai soli kula fongo nga oi kau kala ya pun fasio ngaoi kau kala ya lauli ngaoi e ka kaula mai pun fasio ma lauli e su ko le fo ai ven ngi pe pelo va mai la wi fo fe la ko ai me la ko ai ne fa ya ko le fo me la ko ai mai ko le fo mene no ai o lewa a maka lauli o nga fa ve vesi ka nga kai fafo lewa ma lauli o le fa ve vesi ka nga ai sia le ma fa ye por kiki a le ma fa por kiki a le marolo alu malolo e ke mi ka e mengi o pisingisi nga o ko fe pisingisi alu malolo pe ale fe por kiki o por kiki ia manguia Samoa o manguia Samoa me le fe la odi nga le vesi ale wa pinge mai fa afia nga ave fam de final fam singonga fon fe kalai fa ia inga fon fe kalai fa kasi fa inga fa lua fa inga fa kodu fa inga fa inga fa lima le fe la ko fe inga ai fa lava o yengi me o malo le fasa e ai ma se mea kasi me nga malo le fasa o soli fa vai so kula fongo fa saki le wa fa maungia ile se fulu paseni a mai na kom ka upunga au ngi fa pe o ko benefiki o ko e benefiki ma ko wa e lo loke ro e kama me le ko ki fa mai ai a mai sko kula fongo a mai sko kula fongo o le nga sa ngi o lo fola ma le kolu milionga su e ko le fo o fi wa fa ka fa mai na ngoki nga inga e le ngi ainga ko le fo e le ki nga ainga ko le fo mai nu mena lea au al fa ala ka wole tunu le la ngofo la uri fa be vesi ka nga kai fa fu aisia le ngofo fu a he le ma fai o le vang fe wa e fikau i ma le fionga kai sile ku epa small knowledge la uri ska mai mea e le se fa le anga ka ngol menga o le fa mana ma ka nga ke yai la ia ma se mea ko fai au manguia le ku nga le vesi le ku ia ka la ku nga atatanoa sa ngwa mai fa malulua tu fo ia o le fai mai le HRPP mo Samoa o se me fia fa sao ai o ai nu o lai fai mai la auli wa pasia le fast se su e tu uai ia o le mena nga ka fa anga ia fa malulua tu lai pe ila se me le ta tala no ia ia pe yo le talana Matau dia foi ata tanoa. Ngare kasi ar ka ko pokalame. Ngare kasi ar ka ko pokalame. Man fso soangi le fianga ia timar matua. Fa lola Samoa. Ia man muspepa tatou Samoa. Le fso soani le miuton. O le mele le fela fam talanga. Na me songa on so le fia ai le kausa o mai. Kausa o mai sa o le moto Samoa vi ingole tua. Angan fofola o lima ma ka ufua ia maukangaka le ai
E fia po kalame ale fasa. Amerika, Australia, New Zealand, o fia la ko mea sori kura fongo le fai. Fia la ko sori kura fongo ma fale nganga o kure epa le fai. Fale nganga o le pule le fai. Fia, anga kasi pe an po kalame kako, o po kalame ngene moto sa movi ingo le tua, o le po kalame o tangata matutua le atunu. E kire mua ingi ka ngaka bārea. Nga o ka ngaka mākukua, e whaile lako māru whananganga. O ngā whasoswangi doi karangoa wea fia la koe karangoa e o sio kakokungu. O le polo ka lame lea. Ioe, ai whika e le au le vaenga lea. E si mea, e whiwa e whika whai an mea saama mea me konga tatanoa. Malo atanoa, ia, malo fo i mori whaatai tele le. Fionga te pau whaasina, mo le tala mai fo i tō wha, e me se fo i le malo le atunu i lungo tātou apio fōlinga. Me se fo i la wafionga le ata noa te sa whaatai lava mo le tali mai o ofesili pe ye se mea o e fia whaalau tele i lau tō wha ia ala atu loa ia ma whai mai matatou tala fōu ia wale fo i wa tilo atu fo i le tātou taimi la wafionga i le ata noa te sa ia ma no la whaatai anu ule ne whaengo le tai au ai me se fo i la wafionga tole a fo le ai anu wa mai atu fo ia uia mai i le tātou watunu ui Samoa nei, ai whaatai lava i le whaasoa fo i awal tātou polkalame. Ia manisi fo i o mataupu tūlai mai, ia i le lusu whai tūlaua mawai, ai o te langona tūlanga le nā anu ulanga i lo le tātou polkalame, ia wā tātou tarafou, ia o na tātou wha mawai fo i le nei vaenga o le tai au, whaatai mo le awa noa. O tātou tarafou o nei vaenga o le tai au, a wina atu le langalango mai a Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausitalia, Paula Banks, Martina Leigh Burton i Christchurch i New Zealand, ma whangu le ala misa i Melepone i Ausitalia, ma le fionga i Avalai Felice Ioane ma ona alo uma i Honolulu i Hawaii. O tātou tarafou o le nei po i tai au. I se whinangalo whaalia le teitai o le tuangai tu le epa sai lele maria le ngoi i lunga o newspaper i le whaai unga o le vai aso na tenei na whai tui nai e tu le epa whainga whaasori tu la ponu. Le whainga malo le whaatua tua i le atua Samoa tasi lea o lo tenki ia le atunu le whaatino pea o whainga whaasori tu la ponu e nite o minsta o le kapeneta. Ai me se lava o le minsta o whaatuanga ma whainga whaiva la uri le o telesnet. Ma le minsta o tupe le a fionga ia Mulipola Ana Rosa Morio mua o le whaatangina lea na ave i se vaa mai Amerika Samoa i le malanga mai ma se uta o loa nga i salo longa i savai tu ulanga uta ma sau ma au mai ma toe whaatanga e alu e se atu mo Amerika Samoa. Malaysia ina ma le tāwhia i nei ai sue o le malanga mai o turisi mai mai turisi me le tulanga i le minsta o whātoanga ma awa iatu o le minsta o tupe ma le minsta o i le tatalaina ma le whaalau i oina o ni bisinisi e whai se ai tangata saina ma Hong Kong ai le stala o ni bisinisi e whātu i Samoa ai whaangai uia tangata mai Asia o nisi ia o mataupu le manuia o tūlai mai i ni whainga whaalilo lilo o pisi nisi umanei e whaailoa i Hong Kong e masaina e le i mamau atu ua sau noa le tamai tai parimia ua whaaleao ngai na umalona whaavaina ma o tādia nei se teimi o le a talanoi nai i a lea mataupu ma au mai ai lungo mosi pa mamlamanga mai le li ma le tamai ta le nei e talitonu le ato e taua pia ia le pa menei. I tau manga le matau pulea o le akili nai e le whaletua o le sa avea ma whaamusino sili ka iai a le itua ma lo le fionga pātu whalepatu sa polu i le tausanga ua mawai na mōli mawai i le nganoa Daphne sa polu e se le whai unga le fionga ia sa tiu si matiwa perese
I reilo i luina o lana mataupu ina ua whaia sana whai unga I lea so spūpao te tuma. O le tausanga na te nei. O lea whai unga na whalea o ngai nai sa tiu o na pātū e iai pēna tūtia koi sanga riri ai le ina riu. Ai o le riri lea na avane I leilo I lo longa o le nato mitaupu na whaia le tua kupine o pātū lua manuvao Katalina Tamponu o te tau e ma ele moni I le forotanga le loia I le nganoa le sunga ya sua leone mailo na ia whaalia o le sese ai o le whaai unga na whaia sa tiu I le tausanga taluai ona e leo si la fia e sa tiu o le wili o se tustusinga e pepero to e tau whaase na fesilingia e whaamsino o lo whaatau teia le apili e le loia ia sua leone mailo o fea tonu lawa o le whaai unga o lo iloa ai e se le whaai unga na whaia e sa tiu ma ngā ia iloa le tamaita iloia e lisi atu ni whaale tonu na mafua ai ia lana whaai unga mua o le awhionga a patu sa to whai le teimi na tā ua e lua manuvao na ia sainia ai ia lana wili lua o lo whaamao ni e foi e amori mau e to lua ua maea o na whaamao nia sa to whapatu a o whaatau nuu ia sa I saini ngā lima tolu e le sainia foi lava e patu sa na wili wha mori mau foi le tamaitai e poto whaapitoa I mata upu tau saini ngā lima o le wili na sainia e pepero ma ele moni. Lima sa pisilingia e le fionga le whaamasino ia Reese Allison o whetonu o lo whaailoai upu e pepelo ma tau paasase le wili ai na tali sua e le o iai ia le upu o lo iai le upu whailo po le indication o lo ia le tūtute le tālusanga apili o le sunga ia le ilo ia Shane Wolf mo le ofisa o le Public Trust ai mo le li ia makasa polu o le fionga ia unasa unisa polu o mata upu umasai loiloina le whaamsinonga o pili le vaiaso taruai ma le amatanga o le nei vaiaso o le a au maia whaai unga I le so. Isa sa ililinga au ili leana whaatino o le newspaper o le Pena News le e iailo na no kuanga tūtutonu I the United States o Amerika ma ona la ia tunu malolosi e Asia e Hong Kong, Filipina, Thailand, Malaysia, no Singapore. Ua tā uai o le whaavaina o pisinisi nei o le cryptocurrency, o le stock exchange, ma le Oceania blockchain, e le stala I Samoa peitai o le lua afe se puluiva, ma le lua afe lua, na toe suia umai tangata e whaatauteia o tangata umalava, o tangata whai pisinisi mai Asia. Na whailo mai le Pena News o le apafine o la auli, lea o lo sainia I lalo o ia o le whaatonu o company e le tali atu I fesili a lea newspaper o whaipule o sasina le tui ma whangaee o lo lisina I lalo e iai lato sea I le company o le cryptocurrency o le wharetua o le pulisili o le Samoa Gambling Control Authority o laso tuala ua maea ona whaase umatu ona sea I le Samoa Digital Exchange o lo lisi na foi ia nisi tangata whai pisinisi e whaamautu I Hong Kong ma New Zealand ua whaamawina I foi o sa tangata whai pisinisi steina o lo o iai foi ona sea o seisi foi e li whai pisinisi steina o lo o iai foi ona sea I company Samoa nei o Yumdat e iei foi ana teu ngā tupe I le British Virgin Islands o se tasi o atunuu e su e ina pea e Amerika ma isi atunuu o le lalorangi I le tele o miliona tālā ale au maumea e ave e teu whaanana ai a wai le tutongia nia lātou la konga I tupe te tele lātou te mawaina I se talanoanga foi e talafou ma se tasi o wo por kalame e nofo I New Zealand ai le o mana ai whalau e tele lona suafa tasi le nei awala o lo māsalo mia ai pēr Samoa I tupe nei e londa I Samoa e tangata milionea ona e na nā ai ala tau seleni
ai ua fia ai tele o tupe wha mo moli mai aiga mai whafo a Samoa ona o teu ngā tupe nei lata mai nei na tua ia ai fo i Samoa i tupe nei mai whafo o lo whawhainga ruengaina wha sori tūla kono i to tonu o Samoa nei tala whaiu o pisikoa se pultasi lea na taunu mai i Samoa i le vai aso na te nei mo le wha ua wina pea o le latu o nanga mo tangata Samoa lea na amata mai le tausanga e ake i se lau ono pitu e toa wha o ni tangata lava mai i nei le Pasifika e to tolu tangata Samoa mai Amerika Samoa e to tasi mai Guam o le to tolu mai Amerika o le tamaitai o polu o se tamaitai na whanau i pango ma wha o lava lana onga i Amerika a vea mawhaia onga a o lea ua sau e whaatino lana tautua whaapiki koa o le isi o le ilua na whaadia po ilo na nganga e pia tautua i a Samoa ma ua iai le ngona whaanga e tia i le awanoa ua ia maua e a oa o inai ia whanau o le tātou tunu. E o le isi o le li o Lucas mai Guam o lona o langa atua lava ia sa nofo ma o ngai ma e ofo atu fo i lava lana tautua mo whanau i so se atunu lava e tofi ai o ia whaalia le whaururunga le polkalame piskoa mo le puipuinga o le saunga le mu e le o wha i loa whaalau e tele sua whaatoa o i lato nei e lua tausanga o le lato au o nanga wha piskoa o le a whaatino i Samoa nei o Februari o le tausanga nei na taunu mai ei le vaenga mō mua piskoa o taunu mai talu ona toe talia lea polkalame talu ona tau fia i sa o le koviti se pulu mariva i le tausanga e lua afe lua se pulu tala na o le nei tai au whaafutai le whaafonga mai manu te leina fufanga le tātou o tunu i le nei aso peiloa i le aso a tai au whaasoi fua ia. Malo whaafutai lawa fionga le ata noa te sa mo tala fō le nei tai au longo whaatutuila le whaafonga anga le malo le atunu au e sau noa wa tala i meo tupu le atupu tau tupu mai Samoa tawia ina ianga le leile atua ma wapea lo iso ifua malo lo ina le malo si tātou wheloa ia i pea wa le whaatino ina au onanga longo puia li i le mamalo le atunu mai se lava i tamama tina mātua i mea o loo tupu mai i si o tātou atunu whaapilepele manuia fo i nei aso i ona fuafuanga whai ia e tātou toi wheloa i porkalame i le aso atai au le i tūlai ono pe apure alofa le atua i moli ai lo so i fua ata noa ia watu le ava noa pe i se sime toi ki sau noa iai ia ma tātou tau mamai ai Whaftai ai nuu ia wa mai ai atu ia umai Samoa nei ai watu po le nei ava noa whaftai ia mo le tātou maftanga fo i le nei tae au le tātou atunu ia alofangia le atua fuafuanga umalava o le nei aso whatasi mai iai le atua e whamalurua tu fo i se upo le tau tamani i lau whafonga la fo i nuu le ai ngā ale a tātou toe wheiloai i le aso a tae au i le te langi mamama le soifua maua o le tātou atunu ia ai onu whaftai tele mo le awanoa ia e fos whasoifua ia mo le nei fo iaso whaftai mo le awanoa. Soifua ia ata noa te sa ia o tātou pokalame nā i le nei aso le malo le atunu ul whaafonga mai mo li whaamalo man whaftai mo le tala mai fo i o le tōwha ia wa fo i le tātou tala noa i tātou pokalame nei aso ia paule o le aso mo tātou na o le aso lua ma le aso tofi ia pau ia o aso e mawhai o na talai tātou tōwha tātou whaasoa ia i tā upu o loo onga i lunga o le tupu mai tono sa tātou atunu i Samoa lava le whaanoanoanga i le malolo nei vale ia o le fo ua au mai pasia lea whaamatalanga whaapea o le atatala lea wanoa i tū malo ia e o ai o latou ainga e su tangata o loo te e atu le malo makua le mala malama tangata pe whaafea o na whaamasino ia i tu ainga o vale ia e whaimaia nei mea o le mea ne tau o le wha paitau ma wha tau ma wha malepe wha vevesi le vao isi mais a o lea e tatala le fina ngalo o tangata ia i le mea e le lei i o le manatu la lato e fia e whaimaia nga i le heita apipi ma tātou ai a whaafea tātou ia o fo ia o ke le palau vale a ua o lama ma whaimai o au ke
o ke a ma nguku pua ma le a o la tau tala ia fa fo ia tu ia la to ia wile ia fai mai lai ko wa inga ia inga i fai keke e se asa mo ai fiu fa kali se leo e se ngai o sikalia nga fia kamaleanga mai anga ku mai leo ave loka yo la me mawai mai mawai fuare kan ia male awala vange fia kofo me se sin mo sa mo vi ingo le tua le nga lai pui le lo fo le tua la nga me sa o me ia fai tua ine ia o le tala na male upu ia manuia lava matau apio folinga fa pia fo ile YouTube fa tai lava fa so fa alo ne ya so manuia fai va matiu te fia nga yai mafuta mai fo ia pa anga mai tono fale fai ngā luenga malunga o le ala tele mai se le tapua inga matua i maota malawa ia awal mate le talo ile au noa ile atua se sosoani tato fai ngā malo o lo ia nei maua le tonu ma le ami o tonu mai le atua ia tato te ngalu lue ma tato malanga fa atasi ai a fia tusi lima ia ngale pauale mea ngale pio le lima le me maua ia manuia lava ne yaso a fai fo ia senga ngana wale tau tamali lau fa afofonga Samoa fale le atua lo finangalo i mangalo ai le au nanga le mauti Samoa vi ingo le atua tatau feiloa i le itu lai ono i le aso atai au ai fa soifua ia Samoa mai le mauta Samoa vi ingo le atua i sini au setalia. So